Díomh cóirde cad é an crack. Fáilte go dtí Babhta a carúidéag de mo léirmheas an gcluiche idir Sligo Rovers agus Waterford an Saturn sa caite. An uair dearnach chuig mé dul go dtí de showgrounds an 5 de iúil 2023. Ag tmáint ó cathairleach go Sligoach, bhí sé ag gleadrath bháistí, ach bhí an aimsir go deas í Sligoach. Sa dara nóméid scóráil Amond go Waterford, iontach scóráil Amond, ach bhí sé as alt na himire. Druc cosáint agus arbáil den do Sligo. Go me leis scéal, ach an bhfuil cnapán fud na park. Sa 5 nóméid, inódaí, bhí manning gortathe. Bhí gortú í town a is céad ag cór astal manning, tagan patan aig. Sa 5 nóméid, cool do Sligo, scóráil warú do Sligo, níor glan Waterford an nithród I gceart. Bhí an cosant ú fásach, as 8 Waterford, as 8 Sligo cool a bhain agus Waterford nád. Bhí Sligo agus Waterford irig smacht a foiil an gcluiche, ach rinne siad go leor botún. Bhí na cosantóirí ag cicáil na litród amacht sna Adán go minic nuair a bhí siad faoi brú. An scór ag lé ama. Sligo cool a bhain agus Waterford nád. Scéal le ama. Is bhíon lum na ómós star a thug Sligo tá imreoir a imig uhu agus na oscád star lua. Ach, cá bhfuil ómós star do Páric Amond sa the showgrounds. 2010, 17 goals, second top goal scorer in the league, left halfway through it. The man should have a statue here. No Carla bias. Just calling it as it is, lads. Should have a statue. Sa dara lat, bhí Ola Yinka ag driváil na léireod go híntaach. Sa dara nóméid is seasca. Cah isteach do Waterford. Ach, bhí háirtean ag muile dúracht agus cah isteach do Sligo. Sa 7 nóméid is seasca. A rís. Bhí cah isteach do Sligo ach bhí an cosantóir muile díreacht agus cah isteach den do Waterford. Asach dé. Dia ile hógta. Sa 7 nóméid is seasco. Inódaí, bhí warú gortathe. Tagan lambátó aig. Dara lad, Sligo cool a bhain agus Waterford nád. Léigh na himire Páric Amond. Na Fíorna, an Fíornmhaile Sligo Rovers, Banistóir John Russell, Conradh Sargent, Cosantóirí Reynolds, McElroy, Mann agus Hutchinson, Imreoir Lárna Park, Hakiki, Gaeilge, Fitzgerald, Elding agus Manning, Tussey, Wairú, na Cortóirí Waterford, Banistóir John Coleman, Conradh McMullen, Cosantóirí Horton, Dempsey, Leahy, Burke, Imreoir Lárna Park, Glenfield, Ola Yinka, White, Noonan, Tussey, Amond agus Lonergan. Conradh na hÉireann an bloc fad agus ar an óig Celtic.